Oremus pro Pontifice nostro Francisco. Dominus conservet eum et vivificet eum, et beatum faciat eum in terra, et non tradat eum in animam inimicorum eius. Oremus. Deus, omnium fidelium pastor et rector, famulum tuum Franciscum, quem pastorem ecclesiae tuae praeesse voluisti, propitius respice. Da ei, quaesumus, verbo et exemplo, quibus praeest proficere, ut ad vitam una cum grege sibi credito perveniat sempiternam. Per Christum Dominum nostrum. Amen.